Moria mbiar ka kel ia la mejile. Dunia enda e kak gundari daya-dayana ya, marketing orang Cina kan gitu ya, tah lit kam enggo baca bukuna. Marketing orang Cina itu kan, si pertama, uga maka la ateta malem natap dirita bage kak banna gelah lako daya-dayana. Lit kak kutukur buku sada i Hong Kong, judulna 36 The Best of Chinese Strategy in Business. 36 strategi Cina dalam dunia bisnis terbaik. Janah bas pembukaanna nina, gelah lako daya-dayanta sibanlah jelma enda la atena malem natap dirina nina. Gelah merhat ia si la perlu ras jakana si la ia seh nina. Lo kap ndungu ngeri kal geluh enda. E maka banna musuh reklame gelah la ateta malem tare dirinta, pas bagi iblis bas Kejadin bindu 3, gelah la ateta malem tare dirinta, kitik siakap banta, e maka panlah buah tengah peken enda gelah bali kam ras Dibata nina. Jelma si memang ngeri kap nangenen dirina, pegalang-galangna kinusurbana janah enam birawan si galangna kal biayana. Kam gia kari bage dikitik kap ndu bandu dahndu biaya pegalang-galang bana mekelek kai. Aku kuperdiateken Mamre kutah ban biar nia kitik akap kalak. Ia tahi ise deba traktirina gelah kira kalak ia galang ras bujur. Megalang biayana birawan enda. Ceban TV usur kam pernanden birawanen. Tahndu kaina TV, ciri-ciri perempuan yang cantik itu rambutnya hitam lurus panjang, ujungna la pecah-pecah, kilat. Ayo mentar mulus, la merutu, la bulung galuhen, nina. Erkaca kap ndu Moria Tanjung Priuk. Buk pe la ka lurus, tampukna pe pecah-pecah. Lit ka bulung galuhna sitik, igung pe pas-pas gelah nggulit. Lanai kal tenang Moria maka tahndu, birawanen ia ngenen dirina. E maka gua maka mejile bage ban diberu enda kerina. Ban biarna la ia kilat bukna lako mesegelin sampo. Ban biarna kataken ayo la mulus, lako menda pelembab, pengangkat sel kulit mati, pemulus, pengkilat, anti gores ras si debanna. Sekali ndarat kam bedak waterproof nina. Bedak tahan baho. Semprot pe la naktak. Asal mekelek birawandu, lako pagi maka tahndu, lako. Reh la jadina ateta ngenen dirinta, reh galangna biaya birawanta. Dilaki pe bage ban doni enda. Erbuni-buni kita namburi birawanta dilaki enda, sebab nina TV, ciri-ciri laki-laki itu gagah kuat, perkasa, pemberani, berotot, dan tangguh, selalu berada di depan dan perkasa. Biar kal Mamre enda la perkasa. Inemina usur Extra Joss tama pil kita. La tahan jantung, mate rempet. Galang biayana longor enda nih. Galang biayana salah rukur enda. Itu semua efeknya karena dunia ini mengajak kita untuk fokus pada diri kita. Kita jadi sentral perhatian. Reh nina Tuhan wari enda, bahanlah persembahanndu, itu bukan soal angka, tapi belajarlah memperhatikan kebaikan di luar diri Anda sendiri. Dengan begitu Anda memiliki relaksasi karena kita tidak tegang di hadapan rasa khawatir. Urak birawanta erkiteken la kita mbuesa ngukurken bana. Reh sehatna kita tupung berpikir untuk kebaikan orang lain. Jadi adi idilo Dibata kam nehken persembahen nande bapa kami sekali nari, lau ban la resen Tuhan, tapi gelah latihen pertendinta ngukurken si mehuli man teman. Iakap kami enda me pondasi-pondasi si banci sitangkap, gelah banci kita mejuah-juah nggeluh. Adi totoken kami, sehat-sehat kam kerina, ula ka kam bangger-bangger, terbeluh-terbeluh kam jaga diri, dinana kalak gugung jaga olengna, gelah ula kam sakit ban perbeben doni enda, terbeluh kam tawa nandangi si la bagi ukur e, si erban kam birawanen e ola pegalang-galang, si erbanca kam semangat tambahi. Cirem-cirem kam usur gelah urak biaya nukur kosmetik. Ula kam berjut gelah ula tambah mejinta tiap wari. Lit pe kurang teman e ula pegalang-galang. Mehuli nai pegedang-gedang gelah atendu malem. Sebab strategi rukur enda nge kuncina kerina. Yesusta pe bage maka la ia bangger-bangger. La ngetehna lit kerina kurangta. La ia sempat pegalang-galangsa. Kita maka sakit enda si pegalang-galang usur si la perlu, bage sajang. Bicara Yesus e pe pegalang-galangna si la perlu dahndu stroke nge ia. Tah nang kerita kerina lo beres enda. Kita nge enda la sibetehen ban beluhna mburi dosa bage. Lang kita enda situhuna ngeringkak kita e. Tahndu maka aman kam gereja enda ban la ita sibetehen. Bicara pengata-ngata Yesus e siap nge kam e. Kam pe maka aman ena, ban tamburi Dibata, lang kam pe mekelek nge dosandu, me bage? Mepas nge? Apai kin kam jenda si bujurna kal gelah jadi si ketua klasis si banya? Apai kam jelmana? Melala dosanta. Kita enda maka pang denga ku gereja enda ban latah kalak lat-latang. La ngering kita enda. Adi menurutku, e kin ngenca jelma enda. Deba beluh muniken dosa, deba lang. Deba asal erdosa terteh. Deba gua pe kelekna dosana, la terdeteh bage beluh ia muniken lat-lat. Nina anak binje cantik main nina. Ege nungkun aku bandu ya, kam apai kin buan dosandu terteh tah terbuni? Jujur kam. Apai buan terteh tah terbuni dosandu? Terbuni. Pertua diaken apai jelmana jenda? Man bandu abang-abangku. Ula kal kitik ukurndu sendah ya. Ula melus bulung-bulung kerangen. Ula la sahun ersuli page si enggo suan. Kam pertua diaken apai ka buen dosandu terbuni tah teridah? Terbuni, lalah ban la terteh e maka kena terpilih. Aku tehndu maka sor kal nganan Yesus e, ia la pengata-ngata. Bicara pengata-ngata Yesus e dahndu aku pe gantung toga nge. Sa aku pe lit nge dosangku. Jenis dosanta nge la seri. Enggo di dosanta pe tamburi Tuhan, kai kak ndu dalanta pemejin-mejin teman. Kita enda pe maka aman ban tamburina. Bicara pengata-ngata Yesus e dahndu. Duganku dung kita kebaktin enda, lit jabundu sirang e. Cerai nge kam kareben enda e. Maka aman denga jangndu enda ban tamburi Tuhan kam bage. Jadi lo padah pebujur-bujurken kal doni enda. Selamatkan Tuhan kita dan syukuri itu baik-baik. Kataken bujur man Tuhan, kelengindu aku bage-bage enda Tuhan nin. Kelengindu aku melala pe dosangku ningen. Bicara katakenna dosanta enda kita song leader e kerina dahndu, nggo mbirawanen kita kundul lah lebe enda. Uga ngeri. Em hebatna Tuhan, em mantap kak ndu em kin. Enggo dibage Tuhanndu, kam gia kusungkun, me nggit kam namburi kurang teman? Gua kira-kira, nggit kita mulai wari enda? Mantap. Oli ndai sada pesan kubegi ndai bacaken Bang David. Wari minggu enda dahndu kita, minggu enda kita pemilihin pertua diaken ya. Ngataken bujur kami man bandu teman-teman kami, si bas tahun enda kam jadi emeritus. Kam mencintai GBKP dengan hidupndu seh 20 tahun bahkan lebih. Lagi lit sen moderamen nukur jasndu. Tuhan kari masu-masu kam si enggo jadi emeritus, Bang David Selah Sara. Kesetianndu itu adalah kebanggaan GBKP. Terpuji Tuhan. Cuma jadi emeritus enda berat. Reh gulut nang pe. Sebab emeritus enda kan jabatan yang diberi kepada dosen. Si mendapatkan gelar emeritus itu kan dosennya yang mengabdi sekian tahun pada kampus dengan karya-karyanya, maka gara-gara ia naik akreditasi kampus, maka bereken hak emeritus. Ketika GBKP mengadopsi istilah emeritus man gereja, itu berarti GBKP memandang pertua diaken emeritus sebagai guru besar dan menjadi pelayan seumur hidup sampai mate, sebab bas tandu me letak akreditasi GBKP enda, bage kira-kira. Maka apai kam orang tua kami si enggo emeritus, erdahinlah kam asa mate, teman. Ula kanca emeritus e maka lanai ka kam PJJ. Aku me enggo metua nindu, lampas kam kari dilo Dibata maksudku. Maka si enggo emeritus e, makan bue vitamin, sehat, mantap rukur, gelah sehat kam lalap, gelah katawari pe lit acara diakoni, khotbah, RPI, hadir kita terus, karena emeritus ertina serayan seh asa lalap. Maka kita kari si biak man pilihen wari enda. Biasana Si milih serayan Tuhan e nabi. Perdiatekenndu gia milih raja Israel itu Nabi Natan. Nabi la banci bertindak atas dirinya sendiri, tapi bertindak atas nama Tuhan. E maka tupung Nabi Natan milih raja Israel, ia harus bertanggung jawab man Tuhan. Salah pilih berarti salah nabi. Bage. Labo salah si terpilih e, salah si milih, bage kira-kira. Peduaken, pertua diaken e dahin pandita. Latar belakangna adalah Paulus dan rasul-rasul lain ku kuta-kuta. Dahina lalap doni enda, kelilingina kuta-kuta. E maka perban keliling-keliling ia, bagi kami pandita pindah-pindah per 5 tahun. E maka ipilih me pertua diaken si dahin nangkelengi perpulungen dalam konteks lebih dekat, lebih real. E maka menurutku dahin pertua diaken seri ras dahin pandita. Itu dahin keorangtuan rohani, keorangtuarohanian, bagelah. Ini bukan sebuah jabatan struktur yang berhubungan dengan harga diri dan yang lain. Dahin pertua diaken e dahin pandita. E maka apai kari kam idilo Dibata jadi temanna, tutusi kal nande bapa kami, kam tampukna GBKP enda. Aku ngajar aku STT Abdi Sabda, STT HKBP Siantar, bage pe STT Metodis. 20 kami je dosen ngajari anak-anak kami gelah jadi sarjana teologia, 5 tahun, 5 tahun 20 ngajarisa, e pe lo beresa tamat. Enggo 20 ngajarisa ia, 20 e tiap wari erlajar, 5 tahun si tamat e pe lo sehatsa. Banci nge bayangkenndu, pendeta lit malem jenda sada dosenndu, 5 tahun sekali seminggu nca kam jumpa. Jadi jelma tendu kita kerina, si lang-lang nge. Mission impossible. E maka iban pertua diaken. Gelah tiap pertua diaken banci 10 jabu kepkepenna. Adi 10 jabu kepkepen sada pertua diaken 5 tahun, e banci ban kurikulumna. Kai pe ban kurikulumna, adi la kap bage si ban, repot. E maka lit bas GBKP enda Jetro system. Sada pertua 10 jabu kepkepenna. Aku lit kuban contoh sederhana kal pelayanenku, adi la kari akapndu cocok, terjilen ka kari ban kam. Aku bagenda kuban, aku panditandu, i ja pe aku tading, kucuatat kerina perpulungenku e maka tehndu, adi diberu ia kuteh gelarna beruna ras berena, ja nande bapana tading. Adi dilaki kuteh gelarna mergana beberena, ja nande bapana mama mamina si ngalo perkempun ciken-cikenna kucatat kerina, anak beru menterina pe kucatat. E maka bas bukuku, jengka anak Ujung Bandar dah. Adi Ujung Bandar ah kerja, aku saja tenahkenndu dung kuban kerina dahin e. Engkai kuteh ja jabuna kerina perpulungenku e. A sampe Z. Kuteh ku ja legi kalimbubu bena-benana. Kuteh ja legi si majak dalikanna ia majakken rumah. Kuteh ja legi si ngalo perkempunna adi lit si mate-matena. Kuteh ku ja legi kalimbubu si majak dalikenna dia mengket rumah. Engkai? Sebab menurutku, tanda aku gembala, kutandai biri-biringku. Maka man bandu pertua diaken si bakal terpilih, utang tendindu e. Jangan coba-coba jadi pertua diaken la tandaindu biri-birindu. Bisa dipahami ya? Jangan coba-coba jadi pertua diaken la tandaindu biri-birindu. Tingtang sada e aku usihndu. E maka kutandai kelebih, e maka kutandai ah beru kai, turangna pe kuteh, posisi rumahna pe kuteh, piga tiang pintu rumahna pe kuteh kakai na man tandu. Ah pe kuteh ah Perangin-angin mergana, erpalas rumahna maka tehndu. Ja jumana pe kuteh. Adi aku panditandu, sedetail itu aku paham jematku. Tandana aku permakan, kutandai biri-biringku. Sekali nari, adi jadi pertua diaken kam, catat jabu perpulungen 10 kal ngenca teman. Adi e pe la kam sempat, e salah kal kita. Salah. E maka aku di baba PJJ tah PA aku kuta, dahndu la lit perpulungenku e sinik. So aku tah kutandai ia, umpamana persinik Mamre kue bage. Beluh nge aku erban ia ngerana. Minter kari ningku, "O bang, e denga kal aku baba motor mentas aku arah Tiga Baru, kuidah biring ndai darat njemur-njemur kopi. Kai nge bandu vitamin biring ah maka enggo pe 80 mejingkat denga," ningku. Adi nandena sungkun, menuriken penggejapen ia, ula ka kin sungkunndu tafsir kitab Wahyu. E depresi ia. Tah lit Moria aku persinik, mis kuatan ka. Kubegi berita anak-anakndu mberenda gutul. E nanggo ka kidah cum laude ka nilaina ka bali, gua nge bandu ngajari senin, mengerana di anakna sungkunndu bage. Pertua diaken harus tandaina biri-birina. Harus ya. Dan itulah yang kita doakan. Sada minggu enda em pertotonta, sehat-sehat kam kerina. Pilih Tuhan kita jadi serayan, tapi pilihna kang kita la jadi serayan ya. Labo jadi serayan ngenca maka pilih Tuhan. Jadi jemaat pe pilihna. Lit deba kita ipilih jadi perpulungen, lit deba kita ipilih jadi serayan. Kerina e pemilihen. Ula kira kakndu jadi perpulungen, la pemilihen. Pemilihen. Jadi anggota pe ipilih. Sebab lit nge jelma jadi anggota pe lanai ibere Dibata mengatahndu. Maka adi jadi perpulungen kam, pe pemilihen. Si tutup me kebaktinta enda, maka i bas minggu Jubilate adalah minggu pembebasan. Bebasken dirinta arah kerina kebiarenndu, bebasken dirinta arah kerina pola pikir si ngiket kam, si erbanca kita birawanen, dan fokus pada apa yang membaikkan. Tek aku karaben enda pe minter kam sehat. So daging kita bereaksi terhadap pikiran ya. Bereaksi kal dagingndu e man perukuren. Mejile ukurkenndu mis kam mejile, mejin ukurkenndu mis kam mejin, bage. E maka mesukah kal ngenenca kalak si mehuli pusuhna, ayona kin pe mejile. Abangku dokter spesialis bedah. Ia dahina ngelapahi jelma usur bagi babi panggang Tesalonika. Seayatina usur jelma, dia ahli spesialis bedah. Masang-masang alat pembersih darah usur dagingna, baik beltak, tah jadi bepasang ina, gelah ulanai kita rumah sakit nuci-nuci darah, tah jadi basurukina radiator ndai begelah. Kusungkun ia, "Kam adi bedahndu jelma enda ketua, piga jam nge maka malem bekas bedahndu e?" ningku. "Tergantung isi otakna," nina. "Adi mehuli ia rukur lampas sehat, adi kurang beres rukurna arem berkatna," nina. Ih, ngeri e. Payo, kubaca ka piga-piga referensi, di mehuli carata rukur, dagingta enda miliaren ka ndarat sel baru arah dagingta e rasa ia te. Adi gulut carata rukur, sel-sel gulut ka kena reh bage. E maka kalak si mehuli rukur, la kin pe erbedak, mejile kal idah bage, bagi biring e lah. Mejile aha. Kalak mehuli rukur e dahndu sedap ka natapsa, manis ia. Kikikna pe merim. Aku nandai ku beru Ginting dahndu, lo tahna parfum, la tahna minak kikik. Ngasa gundari teruh kikikna ndai ete kutunduh usur. Padahal la ia merim kepe kikikna kalak bujur enda maka tahndu. Bage. Rupana pe sedap. Mejile ngenenca kalak bujur enda la bosan min. Tapi kalak lat-lat enda bicara Ultima pe ban bedakna, pas bagi sabah retak la kena lau, bage. Angker ia. E maka nen min sebelahndu e tah ndungkan. Eh, ula, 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 ula. Kalak gutul enda la sedap ngena ayona. Agak ngeri, biang pe ngereng. Tapi di bujur kita dahndu sehat ia. Aku kebetulan kupelajari ka indra-indra keenam tah kade bas si deban. Kalak bujur enda mentar rupa ayona, cahayana punana. Tapi kalak jahat enda warna terong warna ayona. Sorbei gundahisa. Ya. Dahina minter. Perukuren enda pe kus kesehatan mekelak kal pengaruhna. Aku kebetulan aku sedikit sekali belajar ilmu neurologi karena aku meren belajar studiku adalah musik terapi. Adi mejile caranta rukur, dagingta enda pedaratna kerna si mehuli-mehuli, hormon atau enzim, opiate, amilase, katalase, endokrin, glukopamin, dan sebagainya. La pada hapalndu si kukataken enda, sok la lit hubungenna ras pemilihan pertua diaken. Sengaja nge kubelas-belasken ban kuteh kade bala tehndu bage. Sedap kak nokohi kalak la erpemeteh. Pemana, adi meriah ukurndu, ndarat arah tulan gurungndu gelarna enzim opiate. Itulah opium, bage kin. Opium enda lit bas narkoba sekian persen. E kap maka di situ ukur narkoba yang dengan kandungan opiumnya sekian persen. Semangat kita bana, la ngantuk-ngantuk. Lalap kita bergairah bage. Enda usur suntikken ku tentera, gelah sada minggu pe ia erperang la tunduh-tunduh, la lemas-lemas bage. 300.000 sada ampul. E maka adi meriah ukurndu, situhuna pedarat gurungndu 300.000 per menit. Opium itu. Sehat kembali. E maka jelma si meriah ukurna, semangat kin jelmana, biasana anak perana dipaksana jatuh hati ya, jatuh cinta ras rondongna, suruh rondongna pe nangkih batang tualah, meter kal sudah. Cek, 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 cek. Kenapa? Keluar opiumnya. Tapi dipaksana gulut ukurna, asal latih kapndu rukur, glukopaminndu masalah. Glukopamin itu membuat sendi-sendindu lancar, darahndu encer. Tapi digulut kapndu rukur, mis kental ia dalam hitungan 5 detik. Asal kental ia dalam hitungan 5 detik, kental darahndu, berat akap jantungndu, mompasa agak berat ia, darah pe la seh ku otak, oksigen pe la seh ku otak, kehayamen katawari pe. Si benaken PJJ-nta ni, wah, naminter. Mari ras kita ertoto megiken kata Dibata, namis bage. Ciri-ciri latih kapna rukur e. Ya. Minter la seh darah e ku otak, nalar pe kurang bage. Empat kali kataken pe la ngkana bage. Kam gua maka la sermon, hah? Nin bage. Lang tehsa nge tai, mo tukin rempet bage. Mis kurang cerdasna. E maka ban kental darah, berat jantung, sesak napas, e maka penggingen tulan gurung ras otot punggung, ku ja pe terputer, lit lalap si mesuinta bage. Aluni pe reh dekahna, reh pengesuina, dungna rengkap berkatna pe bage. Maka salah kam rukur, kam perpan. Tepat kam rukur, kam ka ngalokensa. Lit ka dosenku ahli apa ya? Psikologi, baca-bacana kuakap ilmu Sigmund Freud. Badan kita ini bereaksi terhadap pikiran. Payo kakal. Contoh ya, dagingta enda lo kak tehna, tah berhayal kam, tah kenyataan, mungkin lo angkane. Dagingndu enda kai ukurkenndu, jadi. Pemana, tunduh kita, sanga tunduh e dahndu, main voli kita. Debar jantung tapi tinggi, panasen nge kita e, medem pe. Engkai? Karena badan kita bereaksi terhadap pikiran. Bicara sanga tunduh pe kita dilo Dibata nandeta dahndu, teriluh nge kita. Maler nge bas ingan medem e. Padahal nandeta ndai man capcay nge tiga. Tunduh pe kam, bas tunduhndu e kam ayak-ayak tukang kredit, sering ras ciger ia ku rumah uga. E maka ula kam salah rukur, sebab ukurndu e kam perpanna sisada. E maka tepat kal cara Tuhan wari enda. Minggu Jubilate, belajarlah memuji Tuhan, arahkan perhatianndu pada apa yang baik, fokus pada apa yang membuat kam tenang, ula pekeri waktundu man si la bagi ukur, sebab ukurndu e kam perpanna, lo kalak si deban. E maka tepat kata Tuhan Jesus, adi erdosa kam ula seh benwari, ula seh erberngi, sebab si rukur e perpanna, labo kalak e. Ula coba pegalang-galang salah teman, sebab si pegalang se perpanna. Teman ndai kari bage-bage ngelap potongenna, kita enggo gula mehen. Mudah-mudahan enda banci nampati kita, kupekeri kal khotbah enda lang biasana lo bagenda gedangna. Aku pe enda nggom gula mehen saja bage kal nina ndai be perunggun. Sehat-sehat kam kerina, Tuhan masu-masu katana, ertoto kita. Bujur Tuhan enggo begi kami katandu. Pengarapen kami maka arah kebaktin enda tambah semangat kami. Berendu kami kepentaren guna mampu memahami kerina si ibegiken kami wari enda gelah jadi sumber hikmat, sumber kekuatan man kami. Iujungi kami kebaktin enda, o Tuhan, alu pengarapen, maka kerina kepentaren si i bas Tuhan jadi si kerajangen kami bas kami ndalani kegeluhen. Bapa, keputusen gerejandu guna erbahan penggalangan dana enda, tek kami e pe rehna bas Tuhan nari, ngelatih pertendin kami gelah kami megegeh, Nampati kami gelah belajar kami mengalihkan perhatian dari diri kami kepada sesama kami. Alemi kami, Tuhan, adi sedekah enda banci tergoda kami ngukurken diri kami, janah i bas sada ngarap kami sampatindu gelah kami memberi banyak perhatian uga mabahi kiniulin man jelma si nterem, man kalak si deban, sebab enggo leben bage ibahan Kam man kami. Enda me toto kami, Bapa, reh kami bandu bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin.